Граждан обществин аталанӑвӗн фончӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев рейтингӗ 2 пункт хӑпарнӑ. Вӑл регион пуҫлӑхӗсен вӑйлӑ витӗмлӗ ушкӑнӗнче. Брянск облаҫӗн ертӳҫипе Александр Богомазпа 32-мӗш тата 33-мӗш вырӑнсене пайлать. Рейтинга регион аталанӑвӗн пӗтӗмӗшле кӑтартӑвӗсене шута илсе йӗркелеҫҫӗ. Вӑл шутра регионти пӗтӗмӗшле продукт калӑпӑшӗ, вӑл кашни ҫын пуҫне мӗн чухлӗ тивни. Промышленность производствин ӳсӗмӗ, шалу тата вӑл потребитель карҫинккипе мӗнле шайлашӑнни.